Tere! Täna ma tahaks rääkida hirmust. Ma olen selle teema peale mitu korda mõelnud, et see on minu meelest praegu hästi ajakohane. Ja et mõtiskleks natuke selle üle, et mis on hirm, mida me kardame ja kuidas siis saaks hirmust üle. Paar erinevat võtet ka selle jaoks. Et kõigepealt hirm, et kui me vaatame nii-öelda psühholoogia keeles, siis hirm on üks 6 põhiemotsioonist. Ja tegelikult siis hirmuks peetakse seda momenti, kui me oleme selles hirmutavas situatsioonis ja tunneme hirmu oma elu pärast näiteks. Et ehk siis, kui me läheme tagasi paar tuhat aastat tagasi, siis me tundsime hirmu, eks, kui mingi piison ründas meid, siis me jooksime või võitlesime. Ehk siis selline hetkes olemise hirm. Aga mis nagu ma arvan tänasel päeval hästi ajakohane on, et see on siis pikka aega kestev hirm mingite asjade ees, mis võivad tulevikus juhtuda. Ja tegelikult seda kutsutakse ärevuseks. Aga ma asjade lihtsustamiseks kutsun seda siiski hirmuks. Et mida me siis kardame nii-öelda. Keeleliselt kuidagi see hirm on eesti keeles minu meelest natukene selgem kui ärevus. Et mida me kardame? Me kardame, et me ei ole piisavad. Kui me vaatame praegust ajasituatsiooni, siis osa inimesi kardab seda, et nad kaotavad võimu. Osa inimesed kardavad sellele, et nende üle võetakse võim. Osad inimesed kardavad haigeks jääda. Osad inimesed kardavad, et neilt võetakse ära vabadus. Osad inimesed kardavad kaotada tööd. Ja tegelikult selline nagu pidev hirmu külvamise foon siis ühiskonnas tuleb meedia poolt. Ja tegelikult mitte isegi, ütleme, et me vaatame viimast 2 aastat. On ju. Et siis see on hästi ilmselge ja hästi tugev, intensiivne. Aga tegelikult on see olnud juba päris pikalt. Et kui sa vähegi teadlikumalt uudiseid jälgisid, siis selline pidev nagu paanika ja hirmu külvamine on olnud üks meedia põhitaktikaid. Et rääkida hirmutavatest asjadest ja hirmul on suured silmad, on ju. Hirmul on suured silmad ja hirm halvab meie mõistluse. Hirm ei lase meil mõelda loogiliselt ja ei lase meil näha asju nii, nagu need on. Et hirm pimestab. Ja me tunneme siis hirmu asjade ees, mis potentsiaalselt võivad tulevikus juhtuda. Ehk siis tähendab juba seda, et me ei ela hetkes, me oleme oma mõttega kuskil mujal. Ja isegi kui see võib-olla loogiliselt kaaludes tundub, et on üsna tõenäoline, siis täielikult ennast nagu selle hirmu valda anda on hästi halb meie enda vastu, meie keha vastu, meie mõtete vastu. Ja mis siis veel, kui ma räägin jooga tasandil hirmust, et siis hirm on selline hästi madala vibratsiooniga, madala energia, hirm ja viha mõlemad. Ja hirm tuleb siis juurtšakra tasandilt, siis kõige alumisest tšakrast. Kui sa ei ole tšakratega kursis, siis meil on 7 energiakeskust. Algab siis juurtšakrast, tuleme üles, siis on sakraaltšakra, nabatšakra, südametšakra, kõritšakra, 3. silm, sahasrara. Ja siis, kuidas me saame nagu oma hirmudega toime tulla ja siis terve mõistuse säilitada. Et kõigepealt kutsun üles tõesti sügavalt hingama. Hingamine on nagu alati see, et tegelikult kui me tunneme hirmus, me läheme nagu meil on lõuad krampis, meil läheb
kehakrampi, on ju, me nagu isegi võime kogu aeg käia ringi niimoodi, et meil on nägu läheb hästi krampi. ja siis me hingamine on kiirendatud. Või siis teine variant, et me hoiame hinge kinni, et me peaaegu ei hinga. Et siis esimene asi on taastada hingamine ja selline rahulik, sujuv hingamine. Ja tuua siis teadlikkus kõigepealt sinna, et mille ees ma hirmu kardan, mis see päriselt on. Ja siin ongi see, et sa pead endalt lihtsalt nagu jätkuvalt küsima, et mida ma kardan. Et see, mis see esimene vastus on, selle taga on alati midagi muud ja veel midagi muud ja veel midagi muud. Et proovi teha sellist mängu endaga, et sa tõesti küsid endalt ja mis veel ja mis veel ja mida veel. Ja kui sul on partner, kellega seda nii-öelda mängida läbi, öelda, et ma kardan seda, mida sa veel kardad. Ja püüa nagu minna järjest sügavamini, kuni sa jõuad sinna tegelikult selle juurpõhjuseni, mida sa tegelikult kardad, mille ees sul siis hirm on. Ja see on juba poolvõitu. Ja teine meetod on ka see, kui sa tuunid oma kehas, sa skaneerid, need hääled on ahvidelt, müürahvidelt, vabandan. Nad ei tee koostööd minu videosalvestusaegadega. Et teine asi siis on see, et sa hingad sügavalt, sa sulged silmad ja teed siis kõigepealt sellist 3 hästi sügavalt sissehingamist ja häälega välja hingamist. Kui sa häälega välja hingad, sa tunned juba, kuidas su keha lõdvestub. Ja seejärel püüa tunnetada ja skanneerida keha varba otsast pealani ja leida, et kus see hirm sinu kehas on. Et tihtipeale on ta meil siin kuskil kõhupiirkonnas või südamepiirkonnas. Tõesti oleneb, et mis hirm see on ja individuaalselt sinu kehast on ja kus sa seda tajud. Ja võtta selle kohaga siis ühendust ja hinga sinna kohta. Samamoodi sa tunned, kuidas sa nagu hingad ja lõdvestud sinna ja hingad ja lõdvestud. Selle tähelepanu pööramisega sa juba lõdvestad oma keha piisavalt. Siis veel, et kui sa teed joogat või oled joogast teadlikum või võib-olla soovid teha, et siis kuna ma rääkisin, et hirm on siis juurtšakra tasandilt tulev ebapuhtus nii-öelda, siis tasub teha näiteks hästi hea harjutus on Pachimottanasana, mis on niimoodi, et kas ma saan teile videost siin näidata? Et sa istud maas, jalad enda ees sirgelt, paralleelselt. Ja siis sa võtad kätega siit oma varvastest kinni. Kui sa ei ulatu varvasteni, sa võid ka mingi nööri või rätiku panna jalgade tagant. Siis sa lihtsalt lähed siia alla, põlvede poole, nii kaugele kui sa saad. Ja mitte ei kõiguta ennast, vaid lihtsalt sa püsid selles asandis. Kui läheb siis pea vastu põlve. Sa püsid selles asanas meditatiivselt, nii et sa tood oma tähelepanu kogu aeg juurtšakrale. Ja püsid seal 5 minutit näiteks alguses või 3 minutit. Võib-olla kauem, 10 minutit. Et see on hästi hea, et see aitab esiteks maha rahustada sind täielikult. See toob ka hea une, et näiteks õhtul, kui sul on raskusi, kui see ärevus on hästi tugev, kui sul on raskusi uinumisega, mine enne voodi ette, istu maha, jalgadest kinni, hinga ja too kogu aeg püüa, et sa lähed kuskil peale 3. minutit üldjuhul, sa lähed juba sinna sellisesse täiesti mõnusasse meditatiivsesse seisundisse ja taotled siis, et sa aktiveerid oma juurtšakrat. Ja ühel hetkel sa hakkad seda tundma, kuidas siis energia tuleb ja aktiveerub seal juurtšakras. Et
see võtab muidugi aega, pead tegema ikka rohkem kui 3 korda. Aga ühel hetkel see tunnetus tuleb ja see on hästi hea. Ja teine asi siis, mida teha veel, on hingamisharjutused. Et ma ütlesin, et lihtsalt võid teha seda 3 sügavat sisse-välja hingamist ja just välja hingamine, mitte niimoodi, vaid tõesti nii, et me hingame häälega välja. Aga siis on ka erinevaid pranayama meetodeid. Et kes on kursis tulehingamisega näiteks, et siis see on väga hea. Ja siis ma olen siin varasmates videotes vist eelmises aastast näidanud näiteks Nadi Shodhana pranayamat, mis siis oli see, et me hingame kõigepealt vasaku ninasõõrmega sisse, hoiame parema kinni. Siis hoiame korra seda kopsu täis ja siis hingame paremast ninasõõrmest välja. Ja korraks hoiame siis nagu seda kopsu tühjana ja siis hingame paremalt poolt sisse. Jälle hoiame korra täis. Hingame vasakult poolt välja ja see on üks ring, et seda ei tohiks pooleli jätta, et hästi oluline on sellepärast, siin me ka fokusseerime tegelikult, kui meil on nii-öelda neid energiakanalid, keskel on meil Sushumna nadi ja ühel pool ja teisel pool on Ida ja Pingala nadi. Ja need siis me tegelikult kujutleme, kuidas see prana, see eluenergia, mida me sisse hingame, et see siis liigub ja puhastab need nadid niimoodi ja aktiveerib ja tasakaalustab siis meie parema vasaku ajupoolkera. Et siis sellepärast tuleks teha alati see täisring, mitte jätta pooleli, sest muidu sa lihtsalt lood nagu seda tasakaalutust oma kehast juurde. Et mis siis need variandid olid? Üks asi oli, et sa kõigepealt, kui see situatsioon on või sa tajud, et sa nagu lähed jälle kaasa sellesse hirmupoogu, et sa oled ärev, et su keha läheb krampi või märkad, et sa oled krampis, siis lõdvestu läbi selle hingamise ja seda hingamist, seda sügavat hingamist, seda saab teha tegelikult okei, et võib-olla sa häälega ei saa kuskil kontoris teha või kus sa oled rahva hulgas, et tunned ennast ebamugavalt või ei ole sa kuidagi sünnis, siis sellisel tasandil sa võid ikka hingata, et siis proovi teha 3 sellist sügavat hingamist. Siis sa saad enda kehasse tuunida ja vaadata, siis tunnetada, kus sa tunned seda hirmu ja hingata sinna. Siis sa saad teha, eks näiteks oli see Pachimotto asana, väga lihtne, üks ainus asana, tee seda. Et sul ei ole selleks vaja isegi matti, mitte midagi, sa saad põrandal lihtsalt istuda ja teha seda. Ja siis oli see Nadi Shodhana pranayama, et pranayama puhul on oluline see, et see õhk, mida sa hingad, on hea kvaliteediga. Et talvel Eestis on hästi külm, et sa päris Männimetsas seda teha ei saa, suvel on hästi hea Männimetsas, aga kodus, et õhuta tuba ennem ära, sellepärast, et hästi oluline on see on pranayama, eks, ja asi ei ole ainult siis selles õhus, vaid see õhu kvaliteedis, et kui õhk on kvaliteetne, siis ta on seda eluenergiat ehk pranat täis ja läbi selle sa täidad ka iseennast selle pranaga. Et mõned sellised asjad ja loomulikult siis püüdke minimeerida neid hirmuallikaid, et seda ma ütlen vist peaaegu igas videodes. Püüdke vältida kõiki selliseid uudiseid, limiteerige ennast, et ei pea vaatama neid iga päev, ei pea lugema neid iga päev, kord nädalas, et hoida ennast nii üldiselt toimuvaga kursis. Kindlasti mitte enne magama minekut ja kindlasti mitte kohe ärgates, et pigem võib-olla selline mingi päevane aeg valida, millal siis vaadata, kui see on oluline ja püüda seda teha võimalikult siis
ma ei oskagi eesti keeles seda sõna öelda praegu. Nii-öelda lahti lastes sellest, et te ei jää sellesse kinni. See on nagu hästi oluline. Ehk siis, et muretseme nende asjade pärast, mida me saame muuta. Ja laseme minna sellel, mida meie otseselt muuta ei saa. Vot. Ja lõpetuseks veel lisan, et okei, et see hirm on ja neid hirme võib olla hästi palju mitmesuguseid. Ja siis hirmuga käsikäes käib see julgus, et võib-olla ma järgmine kord räägin siis sellest julgusest. Et kui teil on julgusega seoses küsimusi, võite mulle saata. Ja vaatame siis järgmine kord julguse teemat. Aga mõnusat hirmuvaba elu teile ja hirmuvaba nädalat. Tšau!